Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Monggo sareng-sareng kita bika pengawasan kita ing dalem menika kanthi wawasan Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo kita lajengaken malih pengawasan kita ing dalu menika. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullah wa nafa'ana wa bi ulumihi bid-dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu utawi nasihat as-saniyatu wal ishruna kang angka 22. Kila dipun indikaken auhallahu ta'ala ila Uzairin nabiyyi alaihi salam. Kila dipun ngendikaken auha paring wahyu sapa Allahu Allah ta'ala halih maha luhur sapa Allah ila Uzairin nabiyyi maring paring wahyu dumateng sinten ila Uzairin maring Nabi Uzair alaihi salam. Dados nabinipun Allah Subhanahu wa taala wonten ingkang paring asma Uzair. Dados tapi Nabi Uzair menika mboten dados rasul. Namung nabi kemawon. Nggih. Nek rasul mesti nabi. Nek nabi dereng kantenan rasul. Dados nabi niku kuwatah. Nek nabi lan rasul ingkang wajib kita mangertosi wonten pinten? Wonten pinten, Pak? Selangkung nggih. Niku nabi lan rasul. Faqala mongko ngendika sapa Allahu taala Allah azza wa jalla. Dawuh ngeten. Ya Uzairu, he Uzair. Idza atnabta ari kalane gawe utawa nglakoni dosa sapa sira. Dzamban ing dosa saghiron kang cilik. Fala tangdzur mongko aja ningali sapa sira ila sigharihi maring cilike dosa. Ae dzalika dzambi tegese mengkono-mengkono dosa. Ning napa wangdzur lan ningalono sapa sira ilaman maring zat. Zat niku ingkang nitahaken. Atnabta kang gawe dosa sapa sira lahu maring zat inggih menika Gusti Allah. Niki njelasaken dumateng Nabi Uzair. Allah ngendikan maring Nabi Uzair ngeten. Ari kalane sira nglakoni dosa aja sampe ndelok bentuke utawa jenise dosa iku cilik. Senajana sinten kemawon ingkang nglampahi dosa cilik sampun ngantos ditingali cilike dosa.
Contoh ben dinten ngrasani sekedhik ngoten nggih, kalih menit lah. Niku dosa alit napa ageng? Dosa alit napa ageng, Pak? Alit nggih. Nek dosa ageng benten melih. Misalnya ben dinten njiwit lare, nyetot lare lah ben dinten niku contoh mawon. Tapi sampun ngantos kita ningali jenise dosa niku sampun ngantos. Ning kita menika kedah ningali zat niku lho. Wangzur ilaman atnapta. Ning delok sapa sira maring pangeran kang sira gawe dosa maring pangeran. Artosipun kita itu tidak diperkenankan melihat bentuk jenisnya dosa, tapi kita melihat Allah itu pasti akan marah ketika orang itu melakukan dosa, entah itu kecil maupun besar. Nek kita sampun saged mekaten mongko manah kita, tata krama kita, tindak tanduk kita senantiasa terjauhkan dari perilaku-perilaku yang tidak baik. Walaupun itu sifatnya kecil, bentuknya kecil, yaitu terkait dengan maksiat atau dosa. Misalnya nuwun sewu, ya. Nuwun sewu niki namung contoh mawon. Bendinten kita menika ngudharasa ingkang awon-awon. Bendinten niku. Kan padahal niku tidak termasuk dosa besar. Akan tetapi bagi orang yang ingin hatinya baik, bersih, sebagaimana Allah paring wahyu dumateng Nabi Uzair untuk menghindari hal-hal yang tidak diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala, mongko kita menika kedah nebi sedaya jenis perbuatan ingkang awon, duka niku alit napa melih ageng. Kalau kita melihat jenis pekerjaannya atau jenis bentuk maksiatnya, kalaupun itu terlihat kecil, maka kita akan menjadi orang yang abai, meremehkan. Ning kita menika nek ningali dumateng kita menika sampun berbuat dosa dumateng Allah, karena kita melakukan dosa itu beda lagi. Benten melih. Mesti tiyang kala ajrih dumateng sinten? Dumateng Allah, mboten jenis dosa ingkang dipun lampahi. Nah, niki penting. Supados napa? Niki Gusti Allah ngemutaken dumateng Nabi Uzair. Lan salajengipun wa idza asobaka lan ari kalane mekenani ing sira memperoleh wa idza asobaka lan ari kalane merkoleh sapa sira apa khairun kebagusan yasirun kang titik. Apabila engkau mendapatkan sesuatu kebaikan yang itu sifatnya kecil, sedikit, bentuknya sedikit, fala tangdur mongko aja ningali sapa sira ila sigorihi maring cilike kebaikan kala wau. Cilike khair. Jadi kita itu bila mendapatkan sesuatu yang sedikit, jangan melihat bentuknya yang sedikit itu. Banyak orang mengatakan kata sangat ingkang ngendikan ngeten. Aja didelok isine, nang delok manfaate. Niku lho. Ya kur isoku kur sakmene lah. Niku kita mboten pareng ningali barangnya itu enggak boleh. Karena apa? Karena niku lho tujuanipun wangdur ilaman. Wangdur ningalono sapa sira ilaman maring zat rozakoka kang paring rezeki sapa man ing sira. Tapi kita melihat kepada Allah yang memberikan rezeki lewat orang tersebut. Dados mboten ningali barang sing dipun wene niku mboten. Mungkin biasanipun nek kita menika ningali barang ingkang sekedhik ingkang kita dapatkan itu, maka kita kurang bersyukur. Tapi kalau kita melihat bahwasanya Allah lah yang memberikan rezeki lewat orang tersebut, lah itu beda. Lah sakniki umumnya kan ngoten, jenengan pengen rezeki kathah napa sekedhik, Pak? Ya terane pengen kathah napa sekedhik? Kathah to nggih? Tapi tatkala kita menika asa sekedhik nggih pun lah kathah lah. Ternyata pada suatu hari atau suatu saat kita dibenturkan sebuah masalah, dan di mana masalah itu dibutuhkan keuangan.
dan uang yang kita punya namun sekedik misalnya ngoten. Apa yang kita ucapkan dalam hati kita? Ngersulon apa ngrundel? Waduh, dadak tak infak ning kono, dadak tak kene panti asuhan lho, aku wae butuh kur saithik lah. Ngeten iki mboten pareng. Ning kita menika langsung dumateng Allah. Ingkang paring rezeki, wangzur ila man razaqaka. Dan lihatlah kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikanmu rezeki. Aiman tegese wong, tegese zat nun sewu. Sako kang dugeaken sapa Allah dzalikal khaira ing mengkono-mengkono kebagusan utawi kesaenan ilaika maring sira. Jadi kita itu melihatnya kepada Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun dugeaken kesaenan dumateng kita. Nah niki pesene Allah dumateng Nabi Uzair. Pramila sejarah mengatakan bila sedaya para nabi niku senajana sugih ning jarang ningalaken kesugihanipun kecuali Nabi Sulaiman. Masalahipun napa ingkang badhe dipun ajak kesaenan nggih menika tiyang sugih nggih menika Ratu Bilqis, seorang raja. Nabi Sulaiman nggih raja, mongko raja kalih raja. Nek Kanjeng Nabi Muhammad nabi kita menika sugih mblegedu ning tidak pernah menunjukkan kekayaannya. Nah niki lho. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Pramila niki napa saged dipun ambil ibrah utawi pelajaran dumateng kita sedaya. Pertama, kita sampun ngantos melakukan dosa, kita lihat jenis dosanya. Tapi kita harus melihat pada sesuatu pada zat dumateng zat ingkang kita nglampahi dosa wau kita ajri dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kalih menika ketika kita mendapatkan sesuatu kebaikan yang sedikit, maka jangan dilihat bentuknya itu sedikit, tapi lihatlah Allah yang memberikan rezeki. Ingkang angka 3 wa idza asobaka lan ari kalane mekenani apa ka ing sira apa baliyatun musibah. Nah ini apabila musibah itu menimpa kita, maka apa yang harus kita lakukan? Nah, ini tapi ini dawuh Allah dumateng Nabi Uzair, tapi kita kembalikan ke kita. Fala taskuni mongko aja mengadu. Nah, ngadu niku wadul. Wadul niku napa nggih? Sami nggih mengadu nggih. Sampun ngantos mengadu sapa sira kabeh ing ingsun ila khalqi maring makhluk ingsun. Ingsun Allah niku maksudnya. Ketika engkau mendapatkan musibah, maka janganlah engkau wadul-wadul cerita-cerita kepada makhlukku yang lain. Ya Allah, senek seminggu lara ra mari-mari yo. Kijane piye? Ngoten niku namanya wadul. Masya Allah Pak, Mbah, ini iki lho. Wis diuber-uber wong kon akeh. Karena delik-delik neng ndi. Dados wadul niku mboten pareng. Napa niku? Nek bahasane sakniki napa? Curhat. Curhat. Enggak boleh. Ini wahyunya Allah kepada Nabi Uzair. Ketika Allah itu mendatangkan musibah kepada diri kita, kalau kita kembalikan ke kita, maka apa yang terjadi pada diri kita yang berupa musibah itu tidak boleh kita ceritakan kepada orang lain. Ila khalqi kepada makhlukku, kata Allah seperti itu. Jangan sekali-kali engkau mengadu kepada makhlukku, curhat. Iki umumnya ten status ya. WA. Wis ngobrol-ngobrol dhewe, nulis-nulis dhewe ten WA. Seakan-akan WA itu menjadi Tuhannya. Ya niki waduh, berarti yah ono yah menten niku kita menika sering sekali mengadukan musibah yang terjadi pada diri kita kepada orang lain. Ngoten Pak Munir nggih. Seringnya ngoten nggih. Itu ternyata tidak diperkenankan. Nah, kok saged ngoten? Nah, ngeten. Kamala askuka kaya oleh ora
awadul-wadul ingsun ing sira ila malaikati maring malaikatku. Artinya ngeten. Sebagaimana Allah itu tidak pernah cerita curhat kepada malaikatnya Allah. Tidak pernah. Pada waktu napa niku idza sa'adat ari kalane munggah ilaya maring ingsun apa masawika aib-aibmu mu orang. Jadi ketika para malaikat-malaikatipun Gusti Allah menika setor catatan ten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, catatan kita semuanya yang ada di sini, itu Allah itu tidak pernah namanya wadul-wadul kepada malaikat-malaikat Allah, mboten pernah. Misalnya malaikat ingkang nyangga srengenge misalnya nggih. Misalnya beto catatan kula misalnya. Ndeyek malaikat ini. Ndeyek niku napa saking abote eleke. Nggih. Tapi Allah ketika dilapori oleh malaikat-malaikatnya Allah memberikan catatan kepada Allah, Allah tidak akan pernah membuka isi yang ada di catatan tersebut kepada malaikat-malaikatnya Allah. Itu tidak pernah. Apalagi cerita-cerita mboten. Kan ten wingking sampun kita pelajari bilih kitmanus siri. Gusti Allah menika kebiasaanipun Allah nggih menika nyimpen rahasia. Lha Gusti Allah mawon disetori catatan awonipun kita sedaya niki lho tidak pernah menceritakan kepada makhluknya Allah yaitu malaikat-malaikatnya Allah, apalagi kita. Pramila Nabi Uzair niku dilarang ketika tertimpa musibah niku cerita dumateng makhlukipun Allah niku mboten pareng. Tidak diperkenankan oleh Allah. Ini khususnya kepada Nabi Uzair dan tentunya tidak ada salahnya, mungkin itu malah lebih afdal juga kepada diri kita juga demikian. Tidak menceritakan banyak hal kepada makhluknya Allah yang namanya manusia. Napa mulai tanggane piyambak, aib-aib kita niku ditutupi Allah ten catatan niku. Jenengan berbuat dosa sebesar apapun, ketika sudah masuk di catatan malaikat, ketika disetorkan kepada Allah Subhanahu wa taala, idza sa'adat alayya masawika, mongko Allah menika mboten badhe cerita-cerita. Tidak akan pernah memberikan cerita sedikit pun terkait dengan catatan keburukan yang kita lakukan kepada makhluknya Allah yaitu malaikat-malaikatnya Allah Subhanahu wa taala. Hebat mboten Gusti Allah niku. Kita niku termasuk tiyang ingkang aman jane. Sok kala ngoten lho sik kurang trima mawon kadang. Terus kita niku nek dibedel sing kula critakaken ten satu pekan yang lalu, nek kita niku dibedel ngoten nggih, ditinggalaken eleke awake dhewe niku masyaallah. Ben dinten niku menawi malaikat minggah beto catatan amal kita niku masyaallah. Antaranipun ingkang awon lan sae niku kinten-kinten nggih. Kinten-kinten kathah ingkang awon. Awon niku tidak harus berbuat maksiat. Mungkin bisa dikatakan maksiat tapi samar. Contoh, kita tuh nun sewu terkait dengan waktu misalnya ya. Terkait dengan waktu, kita itu tidak pernah menggunakan waktu yang diberikan Allah kepada kita untuk menggunakan sesuatu yang baik-baik. Kan waktu itu kan modal ingkang diberikan Allah dumateng manungsa. Kangge napa fastabiqul khairat. Seharusnya 1 jam saya bisa menghatamkan 2 juz misalkan. Kita layeh-layeh. Lungguh-lungguhan, jaduman ten kantor, jaduman ten sabin, jaduman ngalih rencang-rencange. Itu kan tidak memanfaatkan waktu yang baik. Walaupun itu tidak dilarang naminipun jaduman itu mboten dilarang. Ning jaduman nggih jaduman, maos Quran nggih maos Quran. Wonten sing sekawan juz sedinten ten mriki? Dereng wonten nggih. Padahal ciri-ciri wong ahli zikir niku salah satu ahli zikir niku tiyang ingkang seneng maos Al-Qur'an. Majelis taklim niku nggih termasuk majelis zikir. Terus monggo kita manfaatkan waktu itu. Lah, ini dinamakan kita itu berbuat maksiat kepada Allah terkait modal yang diberikan Allah kepada kita, yaitu terkait dengan waktu. Boros. Sing jelas niku boros. Boros niku mboten kedah duit. Boros waktu nggih ngoten. Nggih mboten? Sampai Allah niku sumpah wal asri, demi waktu, maka kita akan terlena dengan waktu yang sudah Allah berikan kepada kita.
Boros niku padahal rencangnya setan. Innal mubadzirina kanu ikhwanas syayatin. Lah niki lho. Dados musibah niku. Dados nek panjenengan dipun paringi musibah, sakit misalnya, nggih mendel mawon. Ngrugo nggih monggo mboten napa-napa fitrahipun manungsa. Ini sampun malah cerita-cerita piye to Pak Munir niki. Oh tuku obat 7.000, suntik wis 30.000 kok ora mari-mari iki piye? Lah ngeten iki namanya wadul. Tidak diperkenankan. Itu wahyune Allah dumateng Nabi Uzair. Tidak diperkenankan. Nggih. Karena Gusti Allah nggih ngoten, senantiasa menyimpan semua catatan amal buruk kita kepada malaikat-malaikatnya Allah. Gusti Allah nggih ngoten, kita juga seperti itu. Nek oleh nampa sing seneng-senenge didelik-delik nih. Lah niku fitrah manungsa. Pramila bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, wa idza asobaka baliyatun falatas kuni ila khalqi. Sampun ngantos kita menika angsal musibah langsung wadul woro-woro dumateng makhlukipun Allah yang namine manungsa. Nggih curhat pun sah nemen-nemen nggih. Nek curhat nggih biasa penting sampun nemen-nemen. Jangan terlalu apalagi mengeluh, ngresah, ngresula, gundah. Orang gundah ngresula niku mbuktekaken bilih tiyang kula wadule asline dumateng Gusti Allah ning lewat manung napa melih sakniki mboten namung manungsa tok sing dipun curhati niku. WA, status, Instagram, terus napa niku, Facebook dan lain sebagainya. Tolong itu dijauhi. Dijauhi niku ya. Pun sah. Ya Allah, bagaimana ini keadaanku sekarang? Mas, kadang niku lucu-lucu ngoten. Sampun ngantos mekaten nggih. Sebagaimana Allah menyimpan rahasia-rahasia kita. Walaupun bagaimanapun keadaan kita, baik kita itu dalam kondisi baik maupun kurang baik, sehat maupun kurang sehat, maka janganlah sampun ngantos kita menika wadul. Wadul niku menunjukkan bahwasanya kita itu tidak mau menerima keadaan. Nek kados Nabi Ayub nggih ingkang sakit gatel puluhan tahun niku lho nggih. Malah mboten pengin mari niku. Sampai nuwun sewu sete ngrogoti daging-dagingnya ketika mau salat sesuai syariat beliau Nabi Ayub niku. Itu malah diselehne riyin. Set-sete niku lho nggih sing ngrogoti daging-dagingipun niku disalapne mantun niku nyembah dumateng Allah ibadah. Tidak mau disembuhkan. Malah istrinya meminta kepada Nabi Ayub untuk berdoa kepada Allah supaya segera disembuhkan. Yang mboten nyatane. Karena dengan keadaan seperti itu malah lebih takarub, luwih celak dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ngendika kula panjenengan nggih ngoten, kedahe lho nggih. Kedahe ketika kita itu menerima musibah, baliyatun bala, bencana, maka kita lebih baik diem, lebih mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun secara fitrah manusia ngruguh, merasakan sakit, desah dan lain sebagainya itu pun wajar. Nek sampun ngantos melebihi batas wadul niku, curhat niku sampun melebihi batas. Sampai dugi pundi-pundi. Lara watoke sak perumahan krungu sedaya. Lha sakniki kan musim watok nggih. Pun kalih minggu 3 minggu. Mboten mantun-mantun iki jane obate piye. Nah, ngoten niku. Niku pembelajaran untuk kita. Sebetulnya wahyu Allah yang diberikan kepada Nabi Uzair itu juga memberikan pelajaran kepada kita. Untuk senantiasa bertakwa kepada Allah. Tidak boleh atau tidak diperkenan untuk mengadu kepada makhluknya. Tapi mengadulah kepada Allah, ngoten lho maksudnya ini. Terakhir endingipun kita tuh mengadu kepada Allah. Berarti Allah memberikan kesempatan kepada kita untuk lebih mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kondisi sakit misalnya, bencana misalnya, musibah apapun jenis bentuknya musibah itu. Nah niku penting. Aslinya Gusti Allah niku seneng, asli tirose kan ngoten.
Jadi ketika kita itu mendapatkan musibah, hakikatnya Allah itu cinta kepada kita. Agar supaya apa? Kita itu lebih mengadu kepada Allah bukan kepada makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Nah niki salajengipun kala ngendika sapa al imamu Imam Ibnu Uyainata, inggih menika Imam Ibnu Uyainah man utawi sapa wonge iku saka wadul ngeluh linnasi maring manungsa wa qalbu halih utawi atine man iku sabirun sabar radin tur ridho bil qada'i kelawan ketetapane Allah lahum lam yakun mongko ora ana sapa man iku jazaan ngersula. Nah, dados niki ngendikanipun Imam Ibnu Uyainah ngendikaken sintenipun tiyang ingkang wadul dumateng manungsa terkait dengan apapun yang terjadi pada dirinya sedangkan hatinya itu sabar dan ridho atas keputusan Allah, maka orang tersebut tidak dikatakan ngersulo. Boleh walaupun mengucapkan ngeten nuwun sewu. Walah Pak Munir niki pripun niki wis anjane lara ya ini tak tampa lah aku ikhlas. Ngeten niki mboten termasuk ngersulo. Menggahipun Imam Ibnu Uyainah mboten. Sing penting syaratnya napa sabar lan ridho senajan lesane ngucapaken ngoten niku. Tuh batine endi-endi ra mari-mari, mbae kono ya ra mari, wong kono ya ra mari. Wis parahancane ketapane Gusti Allah, hancane aku ditakdirin Allah, ini aku tak ya sabar lah, aku nrimo. Misale ngoten. Lah tipe orang seperti ini walaupun lesan ngucapaken ngoten niku, tiyang kala mboten dipun wastani tiyang ingkang ngersula. Boleh. Sing penting mengadunya itu bukan karena mengadu tidak menerima keadaan. Lah sing penting niku nek mengadunya itu karena kita itu tidak terima atas ketetapanipun Allah, mongko tiyang kala termasuk tiyang yang atau orang yang tidak mau menerima ketetapanipun Gusti Allah. Bila ketetapan utawi qadaipun Allah tidak bisa dihindari. Nek sampun ngonten, jalan satu-satunya adalah kita niku sabar lan ridho. Ridho niku senang hatinya dalam kondisi yang tidak menyenangkan pun senang, apalagi dalam kondisi senang. Ikhlas nggih ngoten. Ikhlas itu tidak harus memberi. Umumnya pun memberi nggih ikhlas niku. Memberi tek baru ikhlas. Ning kita nggih kedah ikhlas ketika menerima. Ini yang jarang disadari. Padahal ikhlas itu pada umumnya memberi kepada seseorang sesuatu, ketika mengeluarkan sudah hilang dari kepemilikan kita ikhlas, ridho. Tapi ada yang dilupakan dari seseorang itu bahwa ikhlas itu juga ketika kita menerima sesuatu. Ikhlas napa mboten nek ngedalne kata sing ikhlas kata sangat. Banyak orang yang mengeluarkan sesuatu dari kepemilikannya, dia ikhlas itu banyak, Pak. Tapi sedikit sekali orang yang ikhlas ketika menerima sesuatu kepada diri kita. Kita menerima sesuatu itu bisa jadi senang, bisa jadi sesuatu yang tidak menyenangkan. Ikhlas napa mboten, dan nek pun ikhlas susah seneng, ikhlas napa mulai mboten susah. Jelek pun suka, apalagi yang tidak baik. Wong musibah aja orang menerima musibah itu ikhlas senang, apalagi itu berupa kebahagiaan, apalagi rumusnya kan ngoten. Pramila ikhlas itu jangan diartikan hanya mengeluarkan sesuatu saja, tidak seperti itu. Tapi dalam rangka menerima sesuatu itu juga dibutuhkan keikhlasan. Orang ikhlas ning wadul-wadul kembalinya ke sini. Nek wadul-wadul biasanipun mboten ikhlas niku biasanipun. Syaratnya ketika hati sabar dan ridho ikhlas itu baru boleh wadul. Wadule nggih namung sekedar cerita ngoten mawon, mboten ngersula, tidak mengeluh atas apa yang terjadi kepada dirinya. Salajengipun
fa innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam mongko krana sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika. Dados Kanjeng Nabi niku pernah bersabda ngeten. Bersabdanipun napa atas pertanyaanipun malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ajiduni nemu sapa ingsun ing awak ingsun ya Jibrilu, he Jibril, aku ini juga menjumpai pada diriku, kata Rasulullah niku. Ngendikanipun Rasulullah, aku ki yo ngalami Bril. Ngalami napa? Mahmuman. Mahmuman niku wong kang susah. Kanjeng Nabi niku pernah ngalami susah. Wa ajiduni lan nemoni sapa ingsun ing awak ingsun makruban ing wong kang sumpek. Dados susah sumpek itu juga pernah dialami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah niku jawaban hale dadi jawab li suali Jibrila saking pitakone malaikat Jibril anhu saking Kanjeng Nabi. Ketika napa? Fima rodi mautihi ing dalem tatkala Kanjeng Nabi sakit mendekati ajal. Dados Kanjeng Nabi itu ketika sakit mau mendekati ajal beliau, malaikat Jibril bertanya, kaifa tajiduka, kados pundi Kanjeng Nabi keadaan panjenengan? Maka Nabi menjawab, ajiduni mahmuman wa ajiduni makruban, aku yo susah yo sumpek. Nah niku jawaban Kanjeng Nabi. Lah sabdanipun Kanjeng Nabi ngendikane Kanjeng Nabi ngakatos mengatakan bukan berarti ngresula mboten. Sumpeke niku jelas alasannya. Alasannya apa? Sumpek mikir umatipun, bagaimana umatku ketika aku nanti meninggal. Terus susah, bingung. Lah terus mahmuman inggih menika cemas. Cemas pripun ngoten. Nek jenengan gerah ngoten niku ajrih napa mboten? Ajrih sedi ajrih napa? Apa sangune? Nek Kanjeng Nabi ingkang dipun pikiraken umatipun. Susah ngoten niku. Pramila bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, dados sifat menungso, fitrahipun menungso sumpek, susah, terus napa niku cemas dan lain sebagainya, itu memang fitrahipun manungso. Ning terkadang cemas kali sumpekipun manungso niku kadang benten-benten alasanipun. Waduh, iki kok lara kok ketoke kok gak mari-mari, piye kok nek mati. Misalnya kan ngoten nggih. Pernah mboten? Sampun ngantos nggih. Nggih lara watuk pilek mawon lah. Pun sasi nemen-nemen ya. Pernah kula 7 bulan sakit. Di antara mati dan tidak. Koma 2 hari ya, koma. Nggih. Nonton niku nggih, sumpeke nek ketika kita itu dibayang-bayangi kematian, wajir saestu, bojone tesih nem, anake tesih alit, masya Allah. Sit pikirnya ngaten niku manungsa niku, tapi nek Kanjeng Nabi mboten, nggih. Pramila niki ngajaraken dumateng kita sedaya supados napa Pak Bu, hindari kita itu melakukan dosa dan kita melihat bentuk jenis dosanya itu. Jangan dilihat, tapi takutlah, lihatlah kita itu berdosa, melakukan dosa itu kita itu dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kalih ketika kita itu mendapatkan sesuatu kebaikan yang sedikit, jangan dilihat sedikitnya, tapi kita lihat siapa yang memberikan rezeki. Yang angka 3 yaitu ketika Allah memberikan kita itu bencana, musibah, maka janganlah sampun ngantos kita ini wadul-wadul kepada orang lain. Nah, ini penting karena untuk menunjukkan jati diri kita bahwasanya kita ini adalah betul-betul mencintai Allah dengan segala resiko apapun terkait dengan qada dan qadaripun Allah Subhanahu wa taala. Nah niku sampun dados kepastianipun Allah, pasti kalau kita sudah yakin seperti itu tidak akan pernah mungkin kita tuh menceritakan sesuatu hal kepada orang lain. Segala kesusahan kita, kecemasan kita, ketakutan kita tidak pernah diceritakan kepada orang lain, tapi hanya diceritakan dumateng Gusti Allah, wadul dumateng Allah Subhanahu wa taala.
Dan disarankan di sini agar hati kita adalah hati yang penuh dengan kesabaran. Rodin dan juga ridho. Ridho itu senang hatinya. Apapun yang terjadi, apapun yang diberikan Allah kepada kita, kita tetap rodin, ridho. Hati kita senang. Baik itu sesuatu yang menyenangkan atau sesuatu yang tidak menyenangkan, kita tetap ridho dan juga ikhlas. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita lajengan malih wal maqalatu utawi nasihat ats-tsalisatu wal isruna ingkang angka 23. Nggih menika an Hatimil Asomi, nggih menika diriwayatake saking Hatim Al Asom radhiyallahu anhu wa huwa utawi Hatim iku Abu Abdurrahman, nggih menika Abdu Abdurrahman Hatim bin Alwan ya qalu Hatim. Lah niku nyeritakaken bilih sahabat Hatim menika cerita dumateng tiang bilih panjenenganipun dipun wastani Hatim Al Asom. Nggih menika napa kok diwatani Asim Al Asom? Bahwasanya Al Asom niku artine tuli utawi budek basa Jawane, tidak bisa mendengar. Niku ceritane jenengan insyaallah sampun pernah midanget. Tapi perlu kita beritahukan kepada jamaah malam ini bahwasanya cerita itu betul-betul diambilkan dari kitab ini. Salah satunya inggih menika dipun ceritakan jaat imro'atun, jaat teko sapa imro'atun wong wadon, fasa alat mongko takon sapa imro'ah Hatiman dumateng Hatim an mas'alatin saking masalah, fattafaqa mongko mufakat ngeyakinaken anau sak temene kalakon iku kharaja metu minha saking mar'ah tilkal halati ing dalem mengkono-mengkono tikah apa sautun swara tanpa rupa. Napa niku? Suatu ketika datanglah seorang perempuan yang bertanya kepada Hatim, dan pada waktu itu pulalah seorang wanita itu mengeluarkan suara yang suara itu tanpa rupa. Kalau bahasa Jawa nggih menika entut. Nah, ngoten lho ya. Subhanallah niki Hatim niki, fa khajalat mongko wirang. Wirang niku isin sapa almar'atu wong wadon, mongko wong wadon kala rumangsa malu. Merasa malu karena dia mengeluarkan angin yang sangat keras sehingga dia punya perasaan bahwasanya Hatim itu seorang yang laki-laki penjaga di situ, penjaga toko beliau ini ya. Itu takutnya mendengar suara yang dikeluarkan olehnya. Dah isine ngoten maksud kula niku. Wis piantun putri entute gewedi buanter misalnya ngoten. Kan ketika ada yang mendengarkan seorang laki-laki mesti ringsem teng nggih. Malu. Nah, tapi subhanallah faqala mongko ngucap sapa Hatimun Hatim, irfa'i, keraskanlah, ulangi, tinggikanlah, ngoten lho. Rodok banter, bahasane ngoten. Sautaki ing suaranira, ki kepada kamu perempuan. Maka Hatim itu mengucapkan kepada seorang wanita itu, piye kurang banter saithik suarane. Padahal pun ngertos nek piantun putri wau ngentote swara entut. Tapi Hatim itu etok-etok mboten ngertos, mboten mireng ngoten. Karena untuk menjaga perasaannya seorang wanita. Pramila mengucapkan rodok banter apa to mangga ngoten bahasane. Etok-etok ora krungu. Senajan kok etok-etok ora krungu niki ilmu, Pak. Etika akhlak yang menjadikan Hatim itu Al-Asom terkenal Al-Asom. Tituli terkenal tuli karena gara-gara niki wau. Menjaga perasaan orang lain agar orang lain itu tidak merasa malu atas pekerjaan yang dilakukan di sebelahnya ketika itu. Nek kita kadang saudara kita melakukan keburukan malah diler-ler, malah kudune ditutup kekurangan saudara kita, aib saudara kita tutupi sedemikian rapat sehingga orang lain pun tidak tahu selain diri kita. Dan juga jangan sampai kita itu tahu yang melakukan itu, jangan sampai tahu juga bahwasanya kita itu tahu. Ngoten. Nek saged ngoten niku malah mboten diler-ler. Wes
warung ten pasar lunggu-lungguan apa meneh benjing libur. Waduh cocok nih. Ngerumpi bahasane nggih. Masyaallah. Lah ini kalau ajangan fa'aro mongko memberitahu maringi pirsa min nafsi saking awak dhewe ne Hatim anau sak temene Hatim iku asomu tuli. Masyaallah. Aku ki gak krungu tenanan, aku ki budek misalnya ngoten. Niku Hatim kok ngendikan ngoten. Rodok banter suarane. Aku kuping iki faktor U. Ngoten niku nek diringkes bahasane ngoten. Fasarot. Nah, fasarot mongko seneng bunga. Sapa imraatun wong wadon kala bidzalika kelawan mengkono-mengkono asom. Dados ketika Hatim itu mengatakan seperti itu jadilah bahagia. Mboten sida isin. Dengan keadaannya si Hatim itu tidak mendengar atau tuli, maka wanita itu fasarot imraatun, maka berbahagia. Bunga hati ini, ora sida isin. Tertutupilah malunya. Nah, dados nggih ngoten niku pramila kita dumateng sinten kemawon dimanapun kita berada, ketika kita menjumpai sesuatu hal yang dilakukan oleh saudara kita yang itu sifatnya memalukan, apabila kita tahu maka kita etok-etok mboten ngertos lah ngoten. Kecuali kejahatan nggih. Kecuali kejahatan. Niku udah lapor nih. Nah niku inilah fungsinya menjaga perasaan. Akhirnya fasuira mongko terkenal sapa Hatim asoman ing aran asom. Innahu lam yasma'. Lah ini ceritanya kan ngoten. Sejatinipun Hatim iku lam yasma' ora krungu asauta ing swara. Lah masyaallah. Etok-etok ngoten niku saged mboten nggih. Walaupun kasusnya benten, tidak harus seperti ini kasusnya. Ini kan contoh kecil mawon. Contoh kecil, walaupun ini kecil bisa mengangkat derajatnya seseorang yang namanya Hatim. Masya Allah. Kita juga sama. Kalau kita ingin ditinggikan derajat kita oleh Allah Subhanahu Wa Taala, mari kita berusaha, kita sareng-sareng berusaha untuk bisa menjaga perasaan orang lain. Sampun ngantos orang lain itu malu dan diketahui aibnya gara-gara kita. Sampun ngantos. Tanggane puwati diceritane. Ayo rene, delok. Sampun ngantos. Niki biasanya ten dusun kula ngoten niku. Padu mantun niku ten pundi-pundi sak warung sedaya sak desa krungu. Biasane ngoten, Pak. Ten mriki nggih ngoten nggih. Mboten ten warung niki. Paling enggak cerita-cerita lintune lah. Nek sinten kantor nggih cerita-cerita komandan. Diceritain itu pundi-pundi, mboten pareng nggih. Kula kadang nggih jujur mawon. Ustaz-ustaz kula nggih ngoten kula panting kadang niku. Ayo ngrasani apa? Mboten. Nggih ngoten niku lho. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah, ini berlaku kepada kita semuanya. Niki sekecil contoh. Contoh walaupun ini sifatnya remeh, sepele, tapi ini mampu mengangkat derajatnya Hatim radhiyallahu an. Sampai ngantos dipun mriki dipun sebataken radhiyallahu an. Masyaallah ngoten niku lho. Nek kula nggih boten radhiyallahu an. Nggih rahimahullah ngoten mawon nek kita itu nggih. Mugi-mugi Gusti Allah paring welas. Nah niku nggih Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirupani Allah Subhanahu wa taala. Niki nedahaken bilih kita menika harus menjaga etika. Etika dengan sesama. Bahkan dikatakan dalam Al-Qur'an nggih ngoten to, kita itu tidak diperkenankan masang muka. Pasang muka yang tidak menyenangkan kepada orang lain walaupun di sana adalah orang yang kafir. Nah, ngoten. Enggak boleh loh, Pak, mboten pareng loh, Pak. Saudara kita atau teman kita ketika bertemu bahwa dia beragama lain selain Islam, kita napa niku potat-potat lolap mboten pareng niku. Tidak diajarkan di dalam Islam. Jangan sampai terjadi seperti itu. Kita lebih mengutamakan akhlak. Kita tidak boleh ekstrim tapi hanya tegas. Tegas di dalam masalah akidah. Ngoten nggih. Mboten pareng ekstrim, mboten pareng. Tidak diajarkan di Islam.
Nah niku bapak-bapak ibu-ibu monggo kita lajengaken malih fa ghaliba alaihi ismul asam ma min sobahin illa wa yaqulu syaitanu li ma min sobahin ora ana saking isu-isuan. Jadi tidak ada setiap pagi illa wa yaqulu kecuali ngucap sapa asyaitanu setan li maring ingsun. Jadi setiap pagi itu setan itu berkata kepada Hatim ngeten. Wa ma takulu ma utawi apa iku takulu mangan sapa sira. Wa malan utawi apa talbasu iku talbasu nganggo sapa sira. Wa analan ing dalem endi iku taskunu manggon sapa sira. Nah niku ngendikane pripun? Fa aku lu mongko ngucap sapa ingsun lahu maring setan aku lu al mautu aku lu mangan sapa ingsun al mauta ing pati. Jadi makananku tiap hari adalah selalu mengingat kematian. Maka ketika itu setan tiap hari bertanya begitu, apa sih kok pangan wahai Hatim? Maka Hatim menjawab, setiap hari aku makan makanan yang berupa kematian. Jadi itu mengajarkan kepada kita senantiasa mengingat kematian. Yang masuk ke dalam dirinya adalah hanya kematian. Bahkan zikrul maut itu ada diajarkan di dalam Islam. Untuk apa? Untuk lebih mudah mencegah perbuatan kita berbuat maksiat karena takut. Di mana-mana kematian itu menakutkan. Walaupun kita harus siap bahasane ngoten. Tidak boleh takut mati. Mesti takut, Pak. Mesti ajrih. Sinten sing mboten ajrih mati niki? Pak jenengan ajrih mboten? Ajrih to nggih? Semua orang takut mati, tapi kita wajib siap begitu. Maka inilah makanan tiap hari Hatim itu senantiasa mengingat kematian. Ay adzuku tegese ngicipi sapa ingsun mararatal mauti ing pahite pati. Saya itu mengingat selalu makanan saya tiap hari kematian. Saya itu senantiasa memikirkan bagaimana susahnya kematian nanti, bagaimana pahitnya kematian yang nanti kita alami. Begitu dahsyatnya kematian, begitu luar biasanya kejadian yang namanya sakaratil maut. Nah, itu harus jadi makanan kita tiap hari. Zikrul maut. Ini tujuannya salah satunya apa? Tengajeng saya menjelaskan supados kita niku mboten seneng ngeremehaken tiyang, nggih. Sampun bisa untuk mencegah kita itu berbuat maksiat karena kita senantiasa ingat kematian dan semua yang kita lakukan pasti akan terbalaskan ketika kita sudah mati nanti. Ajengaken wa albasu lan nganggo sapa ingsun al kafana ing kafan. Jadi setiap hari ngoten niku yang saya pakai adalah kafan. Ini untuk mengingatkan kepada kita untuk senantiasa ingat bahwasanya kita nanti yang kita pakai pakaian yang terakhir kita adalah kafan. Inilah yang akan menjadikan kita senantiasa ingat terus kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita senantiasa betul-betul takut tiap saat kepada Allah Subhanahu wa taala untuk melakukan kemaksiatan kepada Allah. Wa askunu lan manggon sapa ingsun al-qabra ing kuburan. Nah iki ceritane kur mati tok medeni adem-adem. Nggih. Jadi setiap hari yang saya tempati adalah kuburan. Makanan tiap hari kematian. Pakaian yang saya pakai adalah kafan, terus tempat tinggal saya adalah kuburan. Itu tiap hari setan bertanya kepada Hatim. Maka Hatim menjawab seperti itu. Tujuannya apa? Agar kita itu senantiasa tidak melakukan kemaksiatan. Takut ketika kita akan melakukan maksiat. Karena senantiasa zikrul maut. Lanjutnya adalah fayahrubu. Mongko melayu sopo setan. Ketika bertanya seperti itu, dijawab seperti itu, setan itu lari, tidak jadi mengganggu si Hatim. Bidomir ro'i minni saking ingsun, bidomir ro'i klan domah ro'i. Atasipun fayah rubu, maka seketika itu pula lah setan itu melarikan diri. Niki ngimutaken dumateng kita sedaya, pilih kita harus senantiasa zikrul maut. Zikir kan kathah nggih, zikir napa niku zikrul tahmid, tasbih, tahlil. Terus napa niku? Zikrul tilawatil Quran, majelis zikir,
Zikrul maut nggih wonten. Dados zikir niku kathah. Nggih zikir niku kathah banyak sekali. Mengingat, jadi mengingat Allah itu dengan berbagai cara. Kalau lebih kita bisa mendalam terkait dengan hal-hal terkait zikir adalah salah satunya kita tuh zikrul maut, mengingat kematian. Punten jenengan bendinten emut pecah lah muales temindak ingkang boten manfaat muales. Apalagi dosa atau maksiat mesti males. Yang tidak bermanfaat pun aja males, apalagi betul-betul berbuat maksiat. Yang tidak bermanfaat itu kathah, Pak. Niali YouTube jam-jaman itu kan buatan manfaat nih, kecuali terkait dengan tausiah, mauidhah dan lain sebagainya. Itu boleh bermanfaat, tapi biasanya nuwun sewu, ketika kita itu berhadapan dengan yang namanya medsos, HP dan lain sebagainya, kalau kita sudah masuk ke dunia itu, mboten tiyang sepuh, mboten tiyang enem, mboten lare alit. Sekarang itu kita itu melupakan diri kita terkait zikrul maut. Kita lupa untuk senantiasa mengingat kematian. Dengan demikian ketika kita jarang-jarang mengingat kematian, kata Hatim di sini, maka kita akan lebih mudah digoda oleh syaitan. Akhirnya cenderung kita lebih suka melakukan sesuatu yang tidak bermanfaat. Sing mboten bermanfaat itu contohnya apa, Pak? Sing biasa sering. Pun contoh nggih, 24 jam kita baca Quran berapa juz satu hari? Kulo ning nanteng mawon kulo. Pada zikir baca Al-Qur'an itu termasuk zikrullah yang paling napa niku paling mudah untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Zikir sholawat nggih, zikir istighfar nggih. Tapi zikrul Al-Qur'an itu lebih mudah untuk kita dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Langsung kan Al-Qur'anan kalamullah. Setunggal juz nggih minimal nggih. Minimal lah satu hari. Mboten ngantos kalih jam, Pak Bakung, mboten tidak nyampe 2 jam itu. Mungkin kalau sudah lancar 30 menit. Nek mboten lancar nggih. Tapi nek dereng lancar biasanya nggih 1 jam. Insyaallah seperti itu. 1 jam niku sekedhik lho, Pak. Sekedhik saestu. Nek mboten kelina nggih dikulinak nggih, dipun ajekaken, dipun istiqomahaken. Keranten ya, ini kita mengajarkan kepada diri kita ya. Supados kita menika saestu-estu anggen kita netepi dados kawula niku saestu. Sahabat nggih, sahabat niku lha Indonesia nggih. Sedaya sahabatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak lepas satu hari itu 4 juz itu minimal. Itu kelasnya sahabat nih. Minimal 4 juz sehari. Bahkan Imam Syafi'i, Imam Syafi'i napa meleh, Imam Hambali, imam-imam niku sing pun kurun sampun tebih nggih di setelah sahabat tabiin ya. Masya Allah. Sahabat mawon niku meminimalkan 4 juz sehari. Terus 1 bulan itu khatam 4 kali. 4 kali. Nek jamaah sedaya seulan pinten? Pinten kali khatam? Jenengan selawate kathah, maos Qur'ane sekedhik kualik. Yang afdal itu Qur'annya banyak, sholawatnya banyak, istighfarnya banyak, tahlil atau la ilaha illallah juga banyak. Itu luar biasa. Sampun ngantos pilih kasih. Sampun ngantos pilih kasih. Sholawate kathah, Qur'ane sekedhik. Enggak bisa begitu. Bukan berarti salah nggih mboten. Tapi kirang afdal. Nggih. Ngoten nggih Bapak-bapak, Ibu-ibu, nggih diusahakanlah. Nggih setengah juz mawon lah sedinten. Paling mboten mengke 1 bulan kita khatam 30 juz dalam tilawah kita. Syukuran, ingkung apa. Nggih kali keluargane piyambak mawon ten napa niku rumah makan. Syukuran kagem keluargane piyambak.
Nggih ngoten Bapak-bapak, Ibu-ibu yang ngandhut rahmati Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi pembelajaran kita atau taklim ing dalu kita ngemutaken saestu dumateng kita supados kita bener-bener niru kados ingkang dipun wahyaken Allah dumateng Nabi Uzair. Nggih. Kalih sahabat Hatim, jagalah perasaan orang lain, jangan sampai malu di muka umum. Nah, itu kita harus bisa menjaga perasaan itu. Berlatih. Bagaimanapun saudara kita yang ada di depan kita, sekeliling kita, janganlah kita jadikan mereka malu gara-gara mulut kita atau lisan kita. Begitu, mekaten Bapak-bapak, Ibu-ibu yang dirahmati Allah, karena waktu sampun isya, monggo kita tutup kanthi wasan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi kajian kitab kuning Nashaikhul Ibad. Mudah-mudahan apa yang telah diterangkan, disampaikan menjadikan iman kita semakin kuat, amalan kita semakin istiqomah. Allahumma amin. Mari kita tutup dengan doa kafar majelis. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.